W imieniu Otca a Syna a Ducha Świętego. Dnes buď z wami. Lubię dzieci, lubię starsi, lubię osadni, je niedziela, przyjdziemy rady, żebyśmy przy nim przebywali naszym Bohu, żebyśmy swoje utro otworzyli, żebyśmy na Jego słowa słuchali, a obdareni z Jego słowem co nauczyli naszego świetnego dnia, posłanieni przez Jego sakrament, Jego przytomność. Na początku wołamy się k niemu, kiż je kniez wszego świata. Boža sme žonovani, husto pak na to zabudžemo. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Ty nas kýže džen znova obdaruješ, husto pak ste naše oči slepé za tvoje dary. Christe eleison, Christe eleison, Christe eleison. Ty wiedzie wszystko k dobromu, my pak chcemy jeno swoju wolu. Kyrie eleison, Kyrie Smij so nad nami, všeho mocny a miłostivý Božo, a spušťuj nam rychy, dowiedz nas do wiecznego żywienia. Modlmy so, Bożo, Ty sam poručił si, żebyśmy słuchali na Twojego lubowanego Syna. Naucz nas ze swoim słowem obkazać, uczyć naszego ducha, żebyśmy radosnie woladali Twoją krasność, tak prosimy przez Chrystusa naszego Knieza. Prvé čítanie. Čítanie z knihy Genesis. W onych dniach rycze się Jahwe Abramie. Włóczeń ze swojego kraja, swojego przywódznictwa, a ze swojego wódcnego domu do kraja, kotryś ci pokazan. Szczinił cię wielki lud. Budu cię żonować, a wosławił twoje mieno, a ty będziesz żonowany. Budu żonować tych, których ciebie żonują, a kociś cię zakliwają. Tych ja zaklił. Z tobą będzie ja żonowane wszystkie splahy ziemi. Tuż włóczany Abraham, kajż by jemu Jahwe przykazał. Słyszeliście słowo Boże. Kajśmy słyszeli z czytania, Abraham był nareczany, nie Boże słowo słuchał, je po nim somił, a jemu bedarene to, štož by jemu slúbené. Był wielki lud. My, jako osadni, wierzywi, my słuchamy k tomu. My zgromadnie śpiewamy. Wiedzcie, iża zasmy z ludu Bożego,
Jeszcze hiża zasmy z ludu Bożego, kiż prydli światy Duch. Pełnej mocy Jaku nosze a sławy. Pełnej mocy Jaku nosze a sławy. Pełnej mocy Jaku nosze a sławy. Aj z ludu Bożego. Zasmy Kruszczan Wasada. Jeszcze hiża zasmy Kruszczan Wasada. Jeszcze hiża zasmy Kruszczan Wasada. Kruszczan Wasada, gdzieś bydli światy Duch. Pełnej mocy Jaku nosze a sławy. Pełnej mocy Jaku nosze a sławy. Pełnej mocy Jaku nosze a sławy. Aj Kruszczan Wasada. Wieszcie hiża zasmy dzieci Boże. Wieszcie hiża zasmy dzieci Boże. Wieszcie hiża zasmy dzieci Boże. Aj dzieci Boże, gdzieś bydli światy Duch. Pełnej mocy Jaku nosze a sławy. Pełnej mocy Jaku nosze a sławy. Pełnej mocy Jaku nosze a sławy. Aj dzieci Boże. Jako tajcy sme zhromadzeni, jako tajcy przygotujemy się na wozibene Ewangelia. Knieże Jezuso, Tebi czesza sława. Ze światłym rocze leby słyszeć głos niebieskiego Wodca. Tuto nie mój lubowany Syn, na Jego słuchajcie. Knieże Jezusa, Tobie czesza sława. Knież Bóg z wami. Słowa świętego zczynienia po Mateju. We wolnym czasu za Jezus Petra, Jakuba a jeho bratra Jana sobu a dowiedzie ich na wysoką horu. Tu przekrasni so przed nimi. Jeho obliczo zapłomeni so kaj słonco, a jeho drasta zbielny kaj światło. Nadobo zjebisztaj so i Mojzes a Elias a rozmowiesztaj so z nim. Petr pak rekne Jezusej knieże, dere so tu smy. Jeli chceš natworil ci stany, Tebi jeden, Mojzes jeden, a Elii jeden. Gdyż jeszcze ryczesze, wobszczyni ich z razom światła mruczel, ale wóz porecza z mruczele. Tutu nie mój lubowany syn, ki so mi spodoba, na niego słuchajcie. Jako wuczomnicy to zasłyszachu padnychu na swoje obliczo a bojachu so jara. Tu przystupi Jezus a dotknie so ich prajo, stańcie, a nie bojcie so. Gdyż swoje oči pozbienechu nie widzachu nikoho, hać Jezusa samoho. Gdy z hory zestupowachu, przykazał im Jezus, nie powiadajcie nikomu o tym widzeniu, doniż Syn Człowieka z martwych nie stanie. Ewangelii naszego knieza a zbożnika Jezusa Chrystusa. Štuha by rady jemu cu od vás do toho stana so posyńcz. No da, pójdźcie. Znamieńcza za jedno miestno. Syn se ma tam nuc, proszę Gustav.
Kaso sedzi tym stanie. Rene. Ja tobie czopfornucka. Hi. Widzisz to on? Hi. Słyszysz ty tych ludzi, die schon kaszlują? Hi. Що порядку по таким. Hej, dżęca je w Ewangeliu jeden stan, naredzie był poprom 3 stany, jsme słyszeli o stanach. Když my jsme na spočatku ladali, my jeszcze Enrik tam Abrama, te miano napisane. Tu nie słyszał Boże słowo, a wun nie bydlił w takim stanie, takim podobnym. To byście tedy jeho bydlenie. A wun je słyszał, że ma wun to czynić, štož se u nebe ženi myslil, wun ma svoj stan v svojej starobie odtvarić, za napuć podać, a dostane celý nowy kraj. Abraham je nichtun, na kotrohož my rady, ručoladami spominamy, to je jeden, o kotrymž my prajmy, to je pravuc ve vire. Dokež wun je jara dere wiedza na Boha słuchać, a wun je Božemu słowo odpowiedziował, tohodla je wun nam jara wielki przykład, a to, što by jemu slúbené, to je, co jemu tež radziło. Gustav, gdy ste chceš, môžete nás do Vavky hič. Ty budete tam ostao, no. Kuliku. V Evangeliu so počahujeme dženca na to, štož Jezusa vuznameni. Tež je na jara vulka zmjena, kotruž vučomnice nisu očakovali, ale oni su zvještili ju, tun, kotremuž me doverjame, to je vopravdže tun vuzvolene, je vopravdže Boží syn. My sme na pravém puču, my sme se s pravým človekom po puču, my na toho sluchame, kotrež je vopravdže od Boha nám posvané, Bo sam. A oni su začuvali, že to jara dere je při ním přebovač, že him to dušu reje a že him to moce dá do jedného živenia. Zajímavé je, že dženca na koncu Evangelia so him celé jasne praj, nepovedajte to nikomu. Do niž nisem zrova stanul. Po takim povedač haj, nic pak nidom. Najprede ine potajnstvo, ine odkryčo se przy sebi zdržeć ve svojej utrobie. Svoju radość z toho mieć, ve sebi to zakotvić dać, so posilnić dać, aber tu te silności, które se nazoniał, potom požišo rec, když je na času. Ja si myslím, to je jeden pokiv, kiž je nam všetkým dáte a prajene, že bychom runie tak jednali. Že bychom sluchali Bože slovo, so radovali přes nie, je za sebe přijeli, ve sebi dali jemu rum, co môže ve nás bydliť, a potom, když je ten čas přišel, o ním rečeč. Ljubie dzieci, dženca je osobita nedžela, pustna, slunce nas rejne reje, my sme jara džakoni za rejne vedro, my sme slyšeli Bože slovo, vy ste sa obdžilili na tym, že my dere môžeme te slovo sluchać, když sa nám prajivo, čitanie a tiež evangelii, a vy vieste, taká ešte dženca je, tak to juce hiže nebude. Všetko bude sa zmeniť. My dostaneme jeden nádavk, když nás přemenia. A to každý raz znova, kde s Bohom sa my zetkame. Ale v tutem nádavku, ktorý sme dostali, máme my svedčenie dávať. Przez to, jak sme my živí, jak my druhým pomáhame, jak my o sebe sa staráme, a my prosíme Boha o to, żeby on nám o sebe dosť mocov dal k tomu, żeby sme nic než sluchali, ale żeby sme tiež rádi dali svedčenie o ním. V prostvách so to potom ešte raz konkretizuje. Když na Boha myslíme, potom my máme jako prinie k nemu stać, a to my činíme přeco tiež s tým, za našu víru uznajeme. K tomu staneme. Wieruję do Boha, Wódca Wszechmocnego, Stworzyciela niebies a ziemi, a do Jezu Chrysta, Jeho jeniczego Syna, naszego Knieza, kiż je podjęty od Ducha Świętego, narodzony z Marii Knieżny, cierpiał pod Poncem Pilatom, skrzyżowany, umrł albo porybany,
zestupil do přetele, cejči dzień je z mŕtvych stanul, spěvě do nebes, sejdži ke pravice Boha, Wódca všeho mocného. Stam všinže sudžiť živých a mŕtvych. Wierzę do Ducha Świętego, Świętą Katolicką Cyrkę, wodowanie rychku, zrowastanie miasta, a wieczne żywienie. Amen. Dziękiż moja prostwy przedność, przyjdę do predka k Ambowie. Boże, stan, któryż tu pola nas w cyrkwi steji dżęca, pokaza na Tebie, pokaza na to, że jesteś stajny między nami, a żeśmy my zwolniwi na Tebie słuchać, Tebie przy nas miestno dać, a na Twoje słowa słuchają też so napuć podać. Słysz nasze wołanie. Boże, Ty si přeco s nami, daj zo sporade przy Tebie. Proszę Cię, knieże, moje mieno znajesz Ty, niebieski nano. Božo, Abrahama si volal. On je svoj nadak splnil. Pomaj nam, zabychmy tyž my Twoje volanie słyszeli, a po nim jednali. Proszę Cię, knieże, moje mieno znajesz Ty, niebieski nano. Bože, wobračeš nam jižo tu na zemi krásne okamiki, daj zo bychmy z nich čerpali moc za všedny dzień. Proszę Cię, knieże, moje mieno znajesz Ty, niebieski nano. Bože, Ty si cíl našeho živenia, daj za to nezabudeme. Proszę Cię, knieże, moje mieno znajesz Ty, niebieski nano. Boże, sme dziakowni za to, że nam domiznu dasz, bydlenie mamy, że mamy Tebie przy sobie. Prosimy Cię, kajś se słyszał, żeby nas żonował, nam zmužitost czynił Twojemu słowu odpowiadować, kiedy se żywa kralujesz po wieki na wieki.
Modlcie so wszyscy, żeby se mój a wasz wopor spodobał Bohu Wszechomocnemu Wódcy. Prosimy Cię, knieże, tutun wopor nech nas učistí od hriechov a nas posvětí na těle a duši, zobychmy jutroničku hodně osvětili. Tak prosimy przez Chrystusa, naszego knieza. Kniez bądź z wami. Pozbieńmy utroby. Dziękujmy so kniezi naszemu Bohu. Dziękujemy so Ci, Boże, przetoż Ty se nasz smilny wódz. Ty mienisz z nami stajnie dere, Tyż to przeco nie rozumimy. Ty se sprawny, Tyż dobisz nas postać, Ty zazwo nie bieresz, a poskyčujesz przy niej ruku ku jednaniu. Z toho so my radujemy, za to so Ci dziękujemy, Wódce. Gromadże ze wszystkimi, koci do Tebie wieria, gromadże ze światymi a angelemi, sławimy Cię a wołamy. Hajte se światy, Wujki Bożo, a wszystkim ludziom naprzeczo se te dobre. Dziękujemy so Ci za to. Wo sobie dziękujemy so Ci za Jezusa Chrystusa. On je wszystkich ludzi pozbudzał, kotrzy su przed Niemu so zaureli. Je chcą všich nauročić, kotrzy bychu przed Tobu czeknęli. On je ludziom wodawał, kotrzy bychu Jemu neprawdu czynili, a z hriešnikami je zabidom siedział, a z nimi je jed. Wun je nas nitko tu za jedabido zromadził, zo bychmy czynili, što jeszcze wun czynił. Dohodla sme chleb a wino przygotowali a prosimy Cię, Wódce, posvětu te daraj, zo byście nam byłoj, ciło a krwi Jezusa Chrystusa. Jezus byście wieczór do swojej śmierci ze swoimi uczownikami romadze, zo by z nimi jutronu hostčinu svědčil. Wun je zał chleb, je so Ci dziękował, Wódce, je chleb rozłamał, on swoim uczownikom dał a praju, zmicze a jeszcze wszyscy od toho, to je moje ciło, kotreż będzie za was podate. Potom je zał keluch z winom, je so Ci dziękował. Je keluch swoim uczownikom podał a praju, zmicze a picie wszyscy z niego, to je keluch nowego a wiecznego zakonia. Moja krwi, kotraż będzie za was a za mnoich przelata k wodawaniu rychu. Potom praj, czyńcie to, na mnie wspominają. To je potaństwo wiry. Gdyż człowieku wątpliwiemy, a zgęba pijemy, wozywiamy niecze Twoją śmierć, do niej śmierci rzecz. Sme tu zgromadzeni, Wódce, a myslimy dziakovne na všetko, što ešte Jezus za nas činil. Tutym wopore, kotry się nam dowierzył, świadczymy Jeho śmierć a Jeho zruwastanenie.
Ty si jeho wopo přiwzał, przyjmij tyś to, štož my ci přinošamy. Hosanna, przekłalimy, Hosanna Bożo nasz. Hosanna, przekłalimy, Hosanna Bożo nasz. Jezus je swoje żywienie za nas dał. On je z mrtwych stanął, a je między nami żywy. Hosanna, przekłalimy, Hosanna Bożo nasz. Na końcu czasowym księżywy krasności. Potom nie będzie hižo nuzy, a nichtu nie będzie trebać płakać, a nie będzie zrudny. Hosanna, przekłalimy, Hosanna Bożo nasz. Wódce, Ty se nas na tuto hostinu przeprosił. W Duchu Świętym zgromadzeni dostaniemy ciło a krew Jezusa Chrystusa. Daj nam moc, żebyśmy byli tak żywi, co se Tebie lubimy. Daj, żebyśmy so między sobą te dere zrozumieli, a druhich rady zveselili. Gromadźe z naszym wamžom Leom, naszym biskupom Heinrichom przeprosimy, nechśmy junu ze wszystkimi, kotřiž do Tebie wieria, na přeco pola Tebie doma. Daj, żebyśmy z Mariu a ze všemi świętymi Tebie bez końca chwały śpiewali przez naszego knieza Jezusa Chrystusa. Przez Niego z Nim a we Nim dała soci Bożą wszechomocnego w jedności Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordozność wieki na wieki. Wódcy naszej przeproszują wszystkie dzieci sem do łotaniszcza, zamy do naszego kruha tun stan, a też tun ambo. Tak wielkie krużence możemy zczynić, myślę. Pójdźcie ke mnie, naliło na prawo. Damy swoje wódce, ministranci na też z sobą. Mniejsze wolę wtedy, większe wolę zady. Geht du tam po te skoczenko, no? Wódce nasz, idź ze niebieska, synek Twoje niebo, przyjdź Twoje królestwo, serce Twoja wola, karaj się na niebie jak na ziemi, siebie wiek nasz nam jest, podaj nam nasze winy, jak to my też odrzucamy swoim winam, a nie wiesz nas do skrytowania, ale umoż nas od złego. Dzięki pomajcie, dziaszcie wasze wódce praje szerokie, każ ja. Umoż nas knieżowaty wszeho złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Zmij co nad nami, a pomhaj nam, żebyśmy w otrycha przeco swobodni, a przedewszym zamuczeniom wieszczy oczekowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezusa Chrystusa. Przeto już Twoje jest królestwo, a moc, a własność na wieki. Amen. Podajmy sobie ruku, zacznijmy nasze pół. Jezus nam stajny prawi, że niech je między nami pokój. On nam pokój przyje, ten pokój przyjmujemy, a my damy ją dalej. To nas prajmy, pokój knieza stajnie z wami. Idź tu, wyobraźcie co, tam są schody, idź tu odco, prajcie na lewo, a na prawo, pokój z tobą.
Leče jenio Boże, kotreż zabiera grzechy świata. Amen.
Za przychodny spiew trebamo wszystkie dzieci dopredka na schody. Prine Woprawienskie, a wszystkie dalsze dzieci też. Pójdźcie proszę hore na schody. Wobroćcie so tak, żeby do ludzi nadacie. A když to všetké zestupane, potom všinže kněz Michal Cyš, som sa za klavír syne, a potom byče na něho hľadať. Na schody, Vincent, co zopředka, vidíte na schody, nebo vy ještě vidíte. Modlimy się. Knieże Bożo, przyjawszy Najswiętszy sakrament, dziękujemy so Ci, że mamy hiżo na ziemi podziel na wiecznym żywieniu. Przez Chrystusa naszego Knieza. Amen. Nie słyszymy łazywienia. Dżęca by dwiemaj modli so tu we Farskiej Cyrkwi Krzyżowy Pucz, dzieci są przeproszone od obraza k obrazy sobu kroczyć. Różoc, jakaj stajnie we Kroszczycach, w pustnym czasu, w utoru, czwartk a piatk, 18:30. We klosztrze na niedzielach dwiemaj, w utoru 18:30 a sredu 8 rano. We Worklecach utoru wieczor 6 a czwartk 17:30. W Dobrošicach pondzielu 18:00. Krzyżowy Pucz modlimy się tutun tydzień o siebie, też krzyżerio, jako duchowny przychod na jutro. A to we klosztrze pondzielu w niemskiej rzeczy 18:00, w serbskiej rzeczy piatk 18:00. We Kroszczycach pondzielu niemskiej rzeczy 19:00, a sredu serbsce 19:00. W Dobrošicach są sredu kemsze 18:00, we Worklecach czwartku 18:00.
Tydzień je we kloštre se ta hodina, vostnać o dzień 15 na czwartku. Doma obstarania su w utoru dopołudnia w Nowej Wiesce, w utoru popołudniu w Jałore a Miłočicach, piatk w Horkach a Kroščicach. Prynowoprawenska wuczba we kloštre, tam zetka su w utoru niemska skupina. Tutun tydzień we Kroščicach prynowoprawenska wuczba nie może być, we Worklecach pak je prynowoprawenska wuczba tutun tydzień po planie, sredu. Šulske kemše Kroščicach su, sredu 15 hodin. Pustne prydowanie we kloštre mam sredu ja, we Kroščicach przyjdzie piatk wieczor fararz Szczepan Delan. Seniory we Worklecach zetkaja su w utoru 8 hodin 30 Krożowce we Kapałce. Přizamknie so snedajn a přednošk fararia Gabriša nauki. Staršiska zromadizna prynowoprawenskich dzieci wikarije je w utoru 18 hodin na wikarii. Ostatne przedstawicielstwo zetka so sredu 19:45 na farem. Ostatna rada zetka so czwartk 19 hodin na farem. Kloštroscy krzyżerio su na zhromaždeniu przeproszeni, a to piatk po krzyżowym puczu na wikariju. Sakrament tej księdzy spościł so sobotu Teodory Grajcerek z Worklec a Heleny Weselic z Kroščic. W sobotu 20 hodin dekanatna modzina Dorabiec przeproszenia. Dzień za tydzień je zbierka szudże za Bonifaciju sobie skutk. Seniory we Kroščicach zetkaja so w utoru 10 mirca, kemcie su potom dopołudnia we 8. Přizapnie so snedajn a hodina z fararom Michałom Andersom na fare. Piatk su żony na ekumenické zhromadne modlenie do Procča przeproszene, Procče nimste Britic. Zhromadne odjezd je 18 hodin pola Haušec w Pančicach. Intencje. Pondzielu rano we 7 za zemretych Rezu a Jurija Dučmana z Kroščic. W utoru rano we 7 za zemretych sobie Čunkec z Kroščic. Šulske kemše su sredu za kude duše skazane z Kroščic. Piatk wieczor su kemše za zemretych sobie Handrikec z Nowej Wieski a Jurkec z Nowoslic. Sobotu 14:30 księdza, 15 runia, 16 hodin se ta spowiedź, 18 hodin se ta spowiedź, a potom su kemše za zemretych Tadeja Wenka z Miłočic a Bena Wenka z Horku. Dżens za tydzień rano we 7 za zemretého Bena Budarja z Jasince dopona za Wasadu. Na pojednačích za zemretého Antoniu a Jana Kešku, kajž tež zemretých Svojbnych ze Horku a potom zásobe dvimaj křižové puč. Wam všim zapłać Bóg za zhromadne pačo, dzieciom zapłać Bóg, zaście zwolniły byli se sobą przyjotwać, a nam kemše dżenca sobą obrobić. Przyjął wam wszystkim wodczastwiać co niedzielu, prośmy Boha o jeho żonowanie. Niech Bóg z wami. Niech was pożąduje mocny Bóg, Wódz a Syn a Duch Święty. Dziecię pokoju.